Пераразанне чырвонай стужкі — момант урачысты і сімвалічны, якому папярэднічала карпатлівая праца. Малочна-таварны комплекс у вёсцы Перкавічы разлічаны на 1200 галоў асноўнага статка. Ён пабудаваны на базе ўжо існуючага комплекса. Зараз тут працуюць цех раздою, сухастою, два кароўнікі для дойнага статку, сучасная і даільная зала. Построив эту ферму, мы создали условия для животного, которое увеличило производство молока. Для людей тоже особые условия. Сегодня полы в доильной яме теплые, отапливаемый доильный зал, раздевалки, душевые. Усё малако, якое цяпер атрымліваецца на комплексе, гатункам экстра. С введением этого нового комплекса мы достигли того результата. На сегодняшний день мы доим 23,5 литра на одну фуражную корову. В планах у нас на конец этого месяца, ноября, получить 25 литров от фуражной коровы. Ну, соответственно, к Новому году постараемся дотянуть до суперцифры. В составе старого комплекса общее поголовье дойного стада будет насчитываться практически 2000 голов без малого. В хороших условиях, конечно, очень приятно работать, и людям хочется идти на работу, достигать каких-то результатов, стремиться к чему-то лучшему. Для кожнай групы кароў распрацаваны свой рацыён кармлення. На комплексе пабудаваны 6 сіласных ям. Для канцэнтратаў склад на 5 адсекаў. Маштабны праект будаўніцтва малочнатаварнага комплексу ў вёсцы Перкавічы быў рэалізаваны дзякуючы пазыкі Банка рэканструкцыі і развіцця, інвестыцыям прадпрыемства «Інкафуд» і асабістым сродкам гаспадаркі «Агразарэчча». Такое дзяржаўна-прыватнае супрацоўніцтва — той тандэм, які можа і дае добрыя вынікі. За 3 гады «Агразарэчча» выйшла ў тройку лідараў раёна па вытворчасці малака. Для Каменецкого района в целом, учитывая, что у нас есть и собственная переработка, два завода у нас имеются, то, конечно же, мы развиваем то, что сегодня приносит нам отдачу, выручку, молочное животноводство, потому что земля должна работать. Сегодня различные направления у нас есть и растениеводство, но в основном, конечно же, молочное скотоводство. А ў прадпрыемстваў партнёраў ужо ёсць планы па далейшым развіцці комплексу. Наше предприятие «Инковод» вложило, инвестировало в этот проект 12-13 миллионов белорусских рублей. Мы довольно быстро, год и 3 месяца, ферму построили, запустили. Ферма современная, решения очень современные. Я думаю, что если мы здесь запустимся и выйдем на показатели, которые мы планируем, а нам обещают наши сотрудники, что до конца следующего года мы выйдем на показатели 30 литров на корову, тогда будет настроение строить дальше. Да рэалізацыі плану тут плануюць прыступіць у наступным годзе. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».